Dem say wahala be like wetin again, my people. Somebody no fit wish im own wife happy birthday in peace again. My people, una know say yesterday na im be May Yul Edochie birthday. So na im the guy come relax, so come wish im own wife happy birthday. My people, make I read how im take wish im wife happy birthday. I no understand why people come dey attack am. He say, "Happy birthday to my wife, my CEO, extraordinary queen, May Yul Edochie. I wish you many more beautiful and successful years. May God continue to guide you, protect you, and bless you beyond your imagination. Love you forever." Wow, what a lovely, lovely birthday wishes. My people, this thing no sweet una as e dey sweet me so. I no know where the wahala come dey o. Make una see o. Na our brother Red Bra come attack am. Na he come attack am o. Make una see wetin Uche. He say, "If you know the true meaning of love, you no go marry your colleague, breaking May beautiful heart." No be small thing, my people. Na the part of love, the part of love you forever, wey you include for her birthday message to May, that make Amadioha laugh. You love her so much. Story, you marry your colleague as proof of love to May. Hey! Wonder shall never end. So Yul Edochie second wife, Judith Austin, come wish her own co-wife happy birthday. Uche, Red Bra still attack her. See how she take wish her co-wife birthday. Say, "Happy beautiful birthday, Queen May Yul Edochie. I pray for God love and protection. Wishing you everything good in life. Enjoy your day." Na so e take wish am happy birthday o, my people. Na Uche, Red Bra, come attack am too. Make una see wetin e talk. Na Red Bra attack am o. "Dear Judith, this is absolutely wrong and insensitive. Wishing May happy birthday after what you did to her. Did you think this a joke?" How you go wish person everything good in life on birthday when the best good thing of beautiful marriage God gave her turn to endless tears because second ìyàwó when Nollywood turn to the, ah, God. This Uche get bad mouth. My people, my people, na Yul Edochie now don reply Uche. Yul Edochie say, "Everybody don turn to marriage adviser for my matter. Even kolo man wey never marry na marriage adviser too." Hey, kolo man who is yet to make up his mind whether to be a man or woman is also giving me marriage advice. My first child is 17 years old in the university. I have four more very handsome and intelligent children. You is not even confirmed whether your cassava fit stand. Na you wan give me marriage advice. Hi God, people get bad mouth o. For the past 12 years, I have been at the top and cresting my name as one of the greatest actors in Africa. What have you achieved? In 2017, I set a record as the only Nollywood actor who had contested for governor and ran the race till the end. Since then, I have been a contestant advocate for good governance. He continue, my people. What have you achieved within these years? Nothing. You brought a red bra. Chineke me. Chai. If you are this messed up in 2022, na only God know how messed up you were in 2004, the year I got married. Na you wan advise me on marriage. I sad. This world don scatter, honestly. Social media has made people not to know their mate anymore. Any matter you see, you wan wey no concern you, you jump on it just to chase clout. Mr. Red Bra, Mr. Red Bra, first of all, make up your mind whether na man or woman you wan be, then you get married. Have children. If na the cassava you get, you go use am born. If na womb you get, use am born. Raise a family, achieve something successful here in marriage. Then you can come back and start giving marriage advice. Good luck. Chineke me. Where people dey get bad mouth? E finish this guy, sha. E finish Red Bra. My people, no be small gbege of this whole thing. But to be frank and sincere, I no understand why our people dey like this. You understand? This guy no commit any crime, say he take second wife. Where he commit crime, according to when the story break out, say he no inform him wife. He commit crime there. And I believe he go don apologize to the first wife. And still, he also said that he and the wife, they are still living under the same roof. They are still in the marriage together. How come all the online in-law we go just carry am for head? I no understand. What is the crime here? Kings, they marry every day. Kings will take two wives a day. They no go condemn am. Shey Ooni of Ife married two women last week? Eh? We go see them, we go dey bow down, dey celebrate them. Ned Nwoko, he marry even to the point where they say Regina na underage when he take am. We dey celebrate them. Wetin come be the difference for Yul Edochie o? Make una free this guy, make una free this family. Let them deal with their issue on their own. The first wife is adult. The second wife is adult. The man involved is adult. I no understand all this insult everywhere. The man no commit crime. Yul Edochie is better than most of these people that condemn him. He did not make this woman baby mama. He married her to be his second wife. He's under his roof, taking care of her and her son. What about these men that claim they are married to one wife, but they have different concubine, different mama baby outside? You know, who is better? The man who keep his own under his roof, taking care of everything, or the one wey be say he just dey impregnate different women dey go, and he dey tell una say na one woman he marry put for house, una dey celebrate am. Abeg, make una use una head. E don reach. Make una free this family. Let them deal with their issue by themselves. At least una don interfere enough. The insult is enough. I just dey talk my own, na my own I dey talk. You understand? At least enough is enough. E don reach. Wey una go take let them be. Make them deal with their family by themselves. For me, Yul Edochie no commit any crime. He no do wetin never happen for this life before. The man don apologize to his first wife. Make una leave matter like that. And then they attack the second wife front and back. Leave the lady. She wish her co-wife happy birthday. She no commit crime. Na the right thing na she do. Na wow, this social media is really crazy sometimes. Eh? Na wow. I know say this one wey me I talk so, some people go even come blast me. But no just try am o, no come here, come talk rubbish. If not, I go give you woto woto. You understand? So my lovely people, make una share this video. Leave your comment. Let hear your opinion. Okay? Share this video and don't fail to wish our beautiful queen, May Yul Edochie, happy birthday. Happy birthday, beautiful queen. Long life and prosperity. Bye, guys.